Lau, tobali khöda kebaktian. Talau manunö Yesu fahaö ndra'o. Yesu fahaö ndra'o. Yesu fahaö ndra'o. Yesu fahaö ndra'o. Yesu fahaö ndra'o, semua ita ma'afefu. Yesu fahaö ndra'o. Yesu fahaö ndra'o. Haleluya, haleluya, Yesu. Ya'e ndra'aga mangandrö mangalulu tanö fönau ba zi mane. Ba wangandrö saohagölö fa'ebua dödöu, ö'otoro ndra'aga lamösana, ö'omosö'ö khöma. Öfarugi khöma namo ba zi mane fa'alaŵa dödöda So'aya. Hiza So'aya ba zi ma'ökhö andre omasi ndra'aga mangandrö mangalulu tanö fönau ba wa'ebua dödöu si no öfarugi khöma. Ba hiza So'aya Yesu Keriso. Lö fa'abölöma, lö fa'atuatuama. Na moroi ba wa'abölöma, ya'aga gotaluama ba zi ma'ökhö andre. Be khöma dödö fa'atuatua ba tödö fa'ohahau, soroi Geheha Ni'amoni'ö. Faduhu dödöma So'aya, ha ya'ugö zawatö ba ha ya'ugö kubalu. Lö fangorifi ba danö bö'ö ba lö tiböni ba danö. Baero göi ma'andrö So'aya Yesu Keriso. Andrö ba zi ma'ökhö andre So'aya, be khöma dödö si sökhi ba fa'atuatua. Faduhu dödöma So'aya, he lö oya ndra'aga fönau, ba fagölögölö dödöu khöma So'aya. Ha ya'ugö zawatö ba ha ya'ugö kubalu. Dozi si lö mogamö nasa nahia So'aya ba fangandröma andre, ya si fagölögölö famati ndra'aga ba khöu. Haleluya, Yesu, haleluya. Si manö So'aya, sama'ema taroma limö ba nahia andre. Fagölögölö wa'omasiu khöma. Bayuni ndra'aga Eheha Ni'amoni'ö. U'uni ndra'aga ba lolakhömi. Haleluya, Yesu. Na te'orifi ndra'aga, ba te'ohahau dödöma soroi daroma limö. Ba hiza So'aya ba wa'uloma fönau ba zi ma'ökhö andre. Na so ba bölö zatana, ba bölö gafökha. Sedöna mama'u'u khönia, sedöna manandraigö, sedöna mamabökhaisi tödöma, ma'osara'ö dödöma ba döi Yesu ma'andrö. Ba döi Yesu ma'andrö, ofanö Satana. Fanö afökha ita ba wa'aurima, ba itauna ba nahia andre. Haleluya, Yesu. Somuso tödö ndra'aga, sohahau tödö ndra'aga. Barö Geheha Ni'amoni'ö so ndra'aga ba barö lakhömi. No mofanö bölö zatana. Omuso dödöma ba owuawua dödöma So'aya. Me barö lakhömi so ndra'aga. Faduhu dödöma So'aya fangandröma fanunöma ma'ökhö tanö fönau. Ba döimö ma'andrö Ama, ba ba döi Nono Yesu Keriso. Saohagölö Ama, haleluya. Saohagölö. Yaduhu. La'andrö tafazaŵa tafazöngöda. He numana ae dödögu, he akao boto-boto. Haleluya. He akha roto-roto, ba he numana dödöda. Khö Yesu so ita. Haleluya. Tafuli tafazaŵa zumöngöda, sebua sabölö Lowalangida. Tasuno Yesu, haleluya. Da tafuli tafazaŵa zafatö zumöngöda ba khö Zo'aya falukha wangefa. Haleluya. Tafuli tafazaŵa zafatö zumöngöda, böi angewa he tödögu. Tasuno Yesu, haleluya. Na khö Yesu so ita, lö abu ita, ba böi mangewa dödöda, itolo ita lö mamalö. Tasuno Yesu, haleluya. Ya dansa e, ba zi lö tarongo daroma Lowalangi. Ba da takaoni genoni faoma sinunö, Lakhömi Zorugo be khöma. Haleluya. Biarlah suasana surga ada di tengah-tengah kami sidang jemaat. Ya'aga iraonomu andre zombaja musana ya'aga. Bisa merasakan jamahan tangan Tuhan. Bisa merasakan uluran tangan Tuhan. Apapun keadaan kami ba zi ma'ökhö andre, kami hanya tanah liat. Ha tabu ndra'aga andre So'aya nihaogö dangamö. Ba ya bö'ö azökhi, oya kelemahan, oya wa'aböda. Biarlah tangan kasih setia Tuhan yang selalu menolong kami. Urapi hamba-Mu, Bapa ma'ema daroma limö, bisa menyampaikan firman dengan baik dan benar murni sesuai dengan kebenaran isi hati Tuhan. Nyatakan Tuhan kebenaran firman-Mu di tengah kami. Seluruh sidang jemaat-Mu yang mendengar di mana pun berada juga Engkau urapi, bisa mendengar dengan baik, mengerti, yakin, percaya, sampai bisa mempraktekkan firman-Mu. Kuasa-kuasa kegelapan yang mengganggu kami selama pemberitaan firman, lewat roh jahat, roh najis, roh ngantuk, keras hati, roh main-main, roh keributan, kami usir dalam nama Yesus pergi. Darah Yesus berkuasa. Tuhan tolong, Tuhan gembalakan kami. Kami siap mendengar firman-Mu, berbicara bagi kami semua saat ini, Tuhan. Gereja lain, persekutuan lain yang bersamaan kami beribadah melayani, Tuhan tolong satukan dalam firman pengajaran yang benar. Dalam nama Yesus kami mendengar firman. Haleluya. Amin. Silakan duduk semuanya. Saya ucapkan selamat sore, kasih karunia, damai sejahtera dalam kasih sayang Tuhan Yesus Kristus dilimpahkan di tengah-tengah kita. Ya falukha ita wa'omasi, fa'ohahau dödö si otarai Zo'aya Yesu Keriso yang tertelisa. Saat ini kita berkumpul kembali di rumah Tuhan. Sebelum kita berdoa, sebelum kita menyembah, sebelum kita mangandrö mangalulu, kita akan mendengarkan firman Tuhan. Kita kembali belajar di dalam Keluaran 25. Kitab Keluaran 25, 2 Moze 25, kita baca ayat 1. Masih tentang tabernakel, tentang ose wama'ele'ö. Humede Yehowa khö Moze, imane, "Wa'ö ba ndraono Gizera'eli, ena'ö labe'e mböwö tolö khögu. Be'e mböwö tolö khögu, midozigö zi no aohagölö fanga'i khöra." Jadi ada persembahan khusus untuk membangun tabernakel. Ini dulu bangsa Israel ba wobangun tabernakel. Salah satu alat di dalam tabernakel adalah meja roti. Meja roti sajian. Meja roti nifaigi-faigi. Meja roti. Kita pelajari bagian kedua, roti. Roti itu menunjuk pribadi Yesus. Yohanes 6 ayat 48. Roti itu menunjuk pribadi Yesus. Roti si sökhi, tepung terbaik yang diletakkan di atas meja. Jadi tidak sembarangan roti. Lö sembarangan roti andre labea ba meja. Hanya tepung roti si sökhi. Hanya itu yang bisa diletakkan. Nibe'e ba dete meja andre. Dan roti si sökhi itulah Yesus. Firman, pengajaran yang benar. Yohanes 6:48. Imane, Yohane 6:48. Ya'o roti fangorifi andrö. Akulah roti hidup. Yesus roti hidup. Ya'o roti fangorifi. Itu di ayat yang ke-48. Ya'odo roti wangorifi. Yesus roti hidup. Bagaimana proses menjadi roti? Kita akan pelajari proses menjadi roti. Hewisa proses afu tola tobali roti. Lö langsung lahalö darigu, tiba-tiba tobali ia roti, langsung labea ba meja. Ada prosesnya. Lahalö kue, langsung labea ba dete meja, laletakgö föna Lowalangi. Tidak, ada prosesnya. Kita akan pelajari proses menjadi roti. Yesus sebagai roti hidup, itörö cara proses menjadi roti. Sekarang kepada kita, proses menjadi seorang hamba Tuhan sama. Proses tola tobali roti, sekarang secara rohani, proses menjadi seorang hamba Tuhan. Proses tobali seorang pelayan. Ini berkaitan dengan imam-imam. Kalau ada pribadi-pribadi yang rindu untuk melayani, mungkin beberapa minggu ke depan kalau Tuhan izinkan kita doakan. Seberapa? Seberapa yang rindu melayani, yang masih belum melayani, ayo berdoa. Apa pelayanan? Hadia halöŵöda ba ndroto-ndroto Boto Keriso andre? Hadia ita? Hadia sebagai tanga, sebagai ahi? Kita berdoa, hadia pelayananda. Ini proses menjadi roti, atau secara rohani, proses menjadi seorang hamba Tuhan. Proses tobali enoni Lowalangi. Proses tobali imam-imam, tobali ere. Ini nomor satu. Ada banyak, hari ini satu kita pelajari. Satu, kita lihat dalam Yohanes 12. Yohanes 12. Ke depan dania kita pelajari yang lain. Sesuai dengan yang Tuhan izinkan. Yohanes 12 ayat 24. Yohanes 12 ayat 24. Pertama, ini proses menjadi roti. Pertama, biji gandum jatuh ke dalam tanah. Biji gandum jatuh ke dalam tanah. Kita baca ayat 24. Sindruhu-ndruhu niŵa'ögu khömi, na lö tetaru ba danö zi sambua ngawa ulitö, jadi harus lataru ba danö sakali, wah. Labe ia tou ba danö, lataru. Na lataru andre lahöndrögö. Nah, itu ditanam. Na lö lataru, na lö lataru ba danö zi sambua ngawa ulitö, ba na lö obou, ba ha ya'ia manö. Ba na no obou ia ua, ba oya mbuania. Mati dulu sekali. Mati ua dania sekali. Biji gandum jatuh ke dalam tanah. Ini nomor satu. Proses menjadi roti. Jadi, lö ini mai tobali hamo. Hamo tobali roti. Nomor satu, so awalnia ua, moroi ba gulitö. Dari biji, moroi ba biji gandum. Lataru ua sakali. Ini biji gandum jatuh ke dalam tanah. Artinya, no ba geluahania da talifusö. Lataru tou ba danö. Fa'aurida andre harus lataru tou ba danö. Artinya, pertama, bagian A, rela merendahkan diri. Ini pertama, eluahania lataru tou ba danö andre, seorang hamba Tuhan, seorang enoni, pelayan, harus rela merendahkan diri. Samösa enoni, artinya manö enoni. Apalagi na lamane sawuyu Lowalangi. Sawuyu Lowalangi, enoni Lowalangi, hamba Tuhan, pelayan. Na lamane pelayan, ha enoni, ngoni-ngoni. Maka prosesnia afu tola tobali ita enoni, tobali ita pelayan, termasuk kami tobali hamba Tuhan kita. Prosesnya yang pertama, rela merendahkan diri. So wangide-ngide'ö. Haleluya. Na lö fangide-ngide'ö, möi ni'oni kira-kira? Ya, lö möi ni'oni. Sangoni. Harus merendahkan diri. Itu seorang hamba. Hati seorang hamba bisa merendahkan diri. So wangide-ngide'ö, Filipi 2. Merendahkan diri, taat sampai mati. Molo'ö irugi wa'amate. Itu seorang hamba punya hati yang taat. Nah, kita para pelayan, para pelayan-pelayan imam, mulai dari gembala, solohe pujian, pemain musik, pelayan kolekte, pelayan sekolah minggu, harus bisa merendahkan diri. Lataru tou ba danö ua. Merendahkan diri artinya taat, dengar-dengaran, so wangide-ngide'ö. Baik gembala harus taat kepada siapa? Taat kepada firman pengajaran yang benar. Jemaat taat kepada gembala, anak-anak taat kepada orang tua. Itu hati sebagai seorang hamba. Filipi 2 ayat 5. Filipi 2 ayat 5 sampai 8. Imane, si mane tödö Yesu Keriso, ya si manö göi dödömi. Ya'ia heŵa'ae no nga'eu Lowalangi nga'eunia, ŵa'ae nga'eu Lowalangi, ba ba dödönia Ba tenga sanirabu wa no fagölögölö ia khö Lowalangi. Iheta khönia da'ö, ihalö nga'eu zawuyu. Ihalö nga'eu zawuyu. Tobali fakhili-khili ia ba niha, ba amuata niha, amuatania, ba si mane amuata niha wamaigi niha. 8. I'ide-ide'ö ia, molo'ö ia, irugi wa'amate. Fa'amate barö taat. Ini seorang hamba merendahkan diri. Taat sampai mati. Yesus taat sampai mati di kayu salib untuk menyelesaikan dosa. Taat ba woselesaikan orang. Seorang hamba Tuhan, seorang pelayan, na lamane so wangide-ngide'ö, tenga ha ba wehede, na ba wehede mungkin, na ba khöda na manga domeda, manga ita lö diwo-diwoda, padahal ni'owuru. Lö diwo-diwoda ba ni'owuru göi. Na lamane lö diwo berarti fahe. Betul-betul lö diwo. Ya, lamane fehede wangide-ngide'ö, manga ita lö diwo-diwoda. Ha si sambua adulo manö. Padahal tenga si sambua adulo, manunia fao sambua manö. Ya, fehede wangide-ngide'ö lawa'ö. Ya, tapi bukan hanya itu. Mulai zi falimu ita manga, na tawa'ö, manga ita ya manga. Manga ita ya, fehede diwoda sederhana, ya sudah. Ya, jangan sampai berbohong juga. Nah, diperhatikan juga. Ini karena sudah terbiasa. Ya, lö öda-öda, bologö dödömi. Ya, lö hadia öda-öda, tapi marasi zonoro dania. Nah, lö oya-oya, tapi marasi zonoro. Nah, ini, ya, fangide-ngide'ö, fehede fangide-ngide'ö. Ya, tapi lebih daripada itu, bukan hanya sebatas itu. Bukan hanya sebatas itu. 1 Yohanes 1. Merendahkan diri, rela merendahkan diri, so wangide-ngide'ö, taat sampai mati, niha si taat, si mane Yesu, dia menyelesaikan dosa. Orang yang merendahkan diri itu menyelesaikan dosa. Menyelesaikan dosa. Iselesaikan orang. Ba zura 1 Yohanes 1, 1 Yohanes 1, ngawua zi 7, ngawua zi 9. Ngawua zi 7, 9 dan 10. Imane, ayat 7. Na tatörö haga, si mane wa'asonia ba haga, ba no fa'awö ita, ihaogö ita do nononia Yesu iheta horöda. Ini bisa mengaku. Da'a niha sangide-ngide bisa mengaku, bisa minta maaf. Da'a niha si rendah hati. So wangide-ngide bisa mengaku dosa, minta maaf. Di dalam nikah rumah tangga, kalau anak-anak salah, anak-anak minta maaf. Kalau suami salah, suami minta maaf. Itu pelayan. Melayani mulai dari dalam nikah. Dalam nikah bakha ba keluarga. Da'a wa ma'anö boto Keriso bakha ba keluarga. Antara beberapa keluarga, namanya satu penggembalaan. Antara beberapa penggembalaan, gabung antara penggembalaan, satu pengajaran yang benar. Awena lamane sambua boto Keriso. Paling kecil pelayanan dimulai dari dalam nikah. Moroi bakha ba keluarga. Haleluya. Melayani dari dalam nikah. Suami melayani istri dengan baik. Suami bertanggung jawab atas istri, atas ira ono. Bukan menjadi kepala keluarga si lö bertanggung jawab. Suami si bertanggung jawab, i'ila ezo so i'ohe keluargania. Itu suami yang bertanggung jawab. I'ila ezo so i'ohe ngabatönia, ezo i'ohe rongania, ezo i'ohe ndraononia. Dia tahu dibawa ke mana. Hadia la'ohe ba khö Yesu atau dibawa kepada siapa? Si manö göi gembala si bertanggung jawab, i'ila ezo so i'ohe jemaatnia. Hadia i'ohe ba khö Yesu, atau i'ohe ba organisasi, atau i'ohe kepada manusia, hanya untuk meninggikan manusia. Gembala si sökhi i'ila ezo so i'ohe jemaatnia, biri-birinia. I'ohe ba khö Yesu, atau i'ohe untuk pribadinia, atau i'ohe untuk satu organisasi, atau satu kelompok. Itu pelayanan yang kecil, mulai dari dalam nikah, mulai dari dalam berumah tangga. Ya. Bisa saling mengaku melayani. Istri, ilayani göi suami dengan baik. Sebaik mungkin apa yang terbaik yang bisa diberikan. Anak-anak, ilayani göi orang tua, ibe pelayanan yang terbaik. Taat dengar-dengaran. Kalau belum taat pada orang tua, belum melayani. Termasuk saya. Heŵa'ae ba gereja dania molayani hebat. Wama'ema taroma li Lowalangi hebat. Pujiannia hebat. Musik hebat. Tapi na moroi yomo ba nomo tebai molayani. Ha ba gereja awai dö molayani. Ha awai dö so wangide-ngide. Ofeta yomo ba nomo tenga side-ide. Ebua. Lö möi niŵa'ö, lö molo'ö. Harus mulai dari yang kecil. Ya, training kan dulu bisa melayani taat. Haleluya. Para pelayan-pelayan jadi contoh. Nah, sebagai sia'a jadi contoh kepada adik-adiknya. Nah, itu pelayanan juga. Ya, ade, tagogo li mamada. Itu pelayanan juga. Lah, na ya'ita manö lö ta'ila tabe contoh khö ndra ade-adeda. Bagaimana bisa melayani? Melayani sekolah minggu. Iraono sekolah minggu begini, tago'ö li bapa li mama. Mamanya manö digo'ö li. Hewisa kira-kira? Bapanya manö lö igo'ö li. Gembalanya manö lö igo'ö li. Oh, anak-anak sekolah minggu begini harus rajin ibadah. Ya, sama sakit areu, möi lö möi. Lefo-lefo zi bongi. Nah, begitu. Gembala juga begitu. Oh, jemaat setia, telu kali ibadah jemaat. Harus penyembahan möi, pendalaman Alkitab möi, ibadah raya möi. Gembalanya sekali saminggu möi. Bagaimana bisa ngomong kepada jemaat? Begini, begitu, begono, begini, segala macam. Panjang lebar. Anau lalu itu. Padahal, ya, pelayanannya masih belum. Makanya ada hati seorang hamba, baik suami, istri, anak-anak, jemaat, gembala, sama-sama melayani. Haleluya. Ada rendah hati, taat dengar-dengaran, juga bisa mengaku, saling mengaku. Para pelayan-pelayan, hamba Tuhan, enoni Lowalangi, mulai dari diri kita, yö tare ba wa'aurida bisa saling mengaku. Ba da'a justru bahaya halöŵö Zo'aya dan di dalam pelayanan, karena ini berbicara soal tahbisan ya, kita berbicara soal pelayanan. Ba da'a dania asese terganggu pelayanan bakha ba jemaat. Haniha zi fajogo-jogo ya'i. Haniha zi fatadu-tadu. Haniha zi faboge-boge. Ira para pelayan bakha. Tenga jemaat biasa. Ira sangai halöŵö ya'i. Gembala dengan solohe pujian. Solohe pujian dengan pemain musik. Pemain musik dengan guru sekolah minggu. Guru sekolah minggu dengan solohe pujian. Dengan solohe taroma li. Da'ö zi fatadu-tadu ya'i. Da'ö zi falaka-laka, faselisih. Da'ö, kenapa? Lö saling berdamai, lö faoma mangatulö. Memang wajar-wajar saja. So nifotöi mungkin beda pendapat. Wajar. Wajar-wajar manö so nifotöi fatere fatiti ba wehede, wajar. Tapi andrö moguna hati seorang hamba, dödö samösa enoni, so wangide-ngide, rendah hati, bisa mengaku. Haleluya. Itu hati hamba. Di antara pelayan bisa aja kadang facerita-cerita bebe fa batung-batung. Itu ada sebenarnya penting. Begini, begitu. Kadang-kadang faoma-faoma ya'ira pelayan, ya faoma facerita-cerita. Ya, nih, manu mikir mangai amela ada contohnya. Ino ulifu ya da'ö. Hai, aduh, itu dunia melayani udah. Malah ceritaku saya. Ih, hana terlambat mikir ya, oh, begini, begitu. Oh, hana si mena begini, begitu. Saling, ya, ini banyak. Ayo berdamai. Ini hati seorang hamba. Kalau memang salah, saling mengaku, mengasihi. Ya, saling mengaku, minta maaf. Salah. Nah, itu ada masalah. Saling mengaku. Pelayanan dania anau gölö. Haleluya. Na lö mudamaikö, na lö mu'atulö'ö sesama pelayan belum berdamai, gembala dengan jemaat lö si berdamai, kering, kering. Imane dania ainoa bisa aföli ita, So dombua geluaha döi ya'ia. Imane dania zi oföna no aföli ita. Melayani-melayani manö ita. Ba fahuka-huka bakha dödöda. Ai no khönia wangi halöŵö Zo'aya andre. Ibato. Da'ö. Ibato no khönia wangi halöŵö Zo'aya andre. Ta'usaha-usahakö nasa. Ana oya manö. Oya zi lö mo'ori. Imane dödönia, no khönia si wangi halöŵö Zo'aya. Kedua, pelayananda lö faudu khö Lowalangi. Mungkin tetap bertahan sa, tetap melayani, heŵa'ae fahuka melayani manö. So horö lö lasolosaikö, no ladölö manö, la'alösaikö manö. Bahaya talifusö. Ama Dola Ndroi no so ia bakha. Mofanö-fanö manö fadilu-dilu. Ötaha manö ma kira-kira. Ara tobali fao sa dania asoso. Mana'u-nana. Nah, gabu sa'ae. Nah, mana'u-nana sa'ae. Lolonia ada dania ha ma'ifu latuli, no. Ih, no manadrao. Ha ma'ifu sibai biki dania. Ha ma'ifu sibai wehede. Ya, berhana so mege sesuatu. Lö ine mai muko'e mege hadia zi tobali cucumöda. Haleluya. No ide-ide cucumö besa. Tapi kadang na magone ada na tafatörö manö dangada, afökhö, totoke ulita. Nah, ba na lö muheta, bisa lama-lama tola manadrao. Apalagi na so khönia afökhö gulo. Ara döhö talifusö. Ara döhö. Nah, ini, lalu sama-sama pelayan dan dia melayani bisa. Si oföna mege, ah, no khönia melayani, lö melayani. Nah, itu. Aefa da'ö melayani tapi banyak nggak benarnya. Oh, yang mana zi lö benar? Kering. Ah, makanya perlu mengaku. Ayat 9. Ayat 9. 1 Yohanes 1 ayat 9, imane. Na ta'ombakha'ö horöda, lö faröi ia, ba no satulö ia. I'efa'ö khöda horö andrö, ba ihaogö ita, iheta fefu zi lö atulö. Kita mengaku, ta'ombakha'ö jujur. Sama-sama jujur. Kalau memang ada yang tidak senang, taŵa'ö ba wehede, abo dödögu. La'ohe ba huo-huo si baga mafe. Na baga huo-huonia, masalah sebua tola ide-ide. Haleluya. Masalah si ide-ide tola selesai. Amin. Nah, itu sama-sama pelayan. Ke depan, baik si no melayani selama da'a, periksa kembali, abisa pelayananda ladi kering, yang akan melayani mungkin beberapa orang, kalau ada satu dua orang. Ya, begitu juga saling berdamai. Saling berdamai, saling mengaku. Ayat 10. Na taŵa'ö, lö nifazökhida horö, ba tabali'ö sofaya ia, ba taroma li andrö lö ba dödöda. Akibatnya talifusö, ini akibat kalau tidak mengaku dosa. Kalau hamba Tuhan, enoni Lowalangi, lö iselesaikö horö. Mungkin lö i'ila gembala hadia horö da'ö. Dosa apapun. Tidak ada yang tahu, tapi ada dosa. Mungkin ha ba zi ya'ita tafalua mege. Lö i'ila fo'omoda, lö i'ila keluarga, lö i'ila gembala, lö i'ila jemaat. Akibatnya, bagian A, kalau ada dosa, akibatnya tobali beban, menjadi beban. Ini akibatnya pertama, bagian A. Akibat kalau tidak menyelesaikan dosa. Na lö ta'akui horöda tobali beban, abu wanoro. Monoro dödö mangawuli, no mengganjal, no obu'u manö. Ina, habis manö iade. Habis manö iade. Lua-luania melayani sa'ae böi zi lö wa'i, yang penting lalayani. Na moroi ba nomo coba atö kita pelayan. Na moroi ba nomo mege no fakara-kara, no fa'udu. Ofeta ba gereja melayani, habis kira-kira pelayan. Wahau dödöda ma melayani. Ya, berat, abu ai. Habis ina. Atata dölada. Atata dölada. Nah, itu berat. Kalau dosa belum selesai. Tapi kalau selesai, nah, ringan, enak. Makanya perlu dosa diselesaikan. Nah, Surat Zinunö 32, Mazmur 32. Perlu diselesaikan. Mazmur 32 ayat 1. Mazmur 32, Sura Zinunö 32, ayat 1. Mane, Ya'ahowu niha ni'efa'ö olalöŵa andrö, nibalugö horö. Ya'ahowu niha ba zi lö ibe'e horö andrö lalö Yehowa ba zi lö falimosa ba dödö. Bahagia, dosa selesai, bahagia. Ayat 3. Me lö u'ombakha'ö ariri dölagu ba wangaröngarögu andrö, ba si lö mamalömalö. Jadi ariri döla, lemah, tebai. Melayani pun tebai sa'ae. Areu so, areu sa'ae melayani. Ibaratnya gö lemah, melayani malui ade. Me ba gereja malui ade. Börö so zi lö selesai. Ayo diselesaikan. Dosa selesai. B, akibatnya menjadi pendusta, penipu. Na lö taselesaikö horö, iŵa'ö mege imane, kita menjadikannya pendusta. Sofaya ita. Na taŵa'ö lö horöda, ba zura sara Yohane, ba sofaya ita, pendusta. Sibalimo, na taŵa'ö lö hadia horöda. Berdusta. Berdusta. Yohanes 8. Yohane 8 ayat 44. Berdusta. Pendusta, si falimo, solau faya. Itu hamba setan, bukan hamba Tuhan. Kalau ada dusta, na so walimosa ba mbewe andre, tenga enoni Lowalangi, enoni Gafökha. Makanya jujur dalam keadaan apapun, jujur. Dalam Yohanes 8 ayat 44. Yohane 8:44. Moroi ba Gafökha ami, ba no edöna ami mi'o'ö wa'omasi namami andrö. No samunu niha da'ö, i'otarai ndra mböröta. Ba lö ni'agönia zindruhu. Lö'ö sa sindruhu ba dödönia. Na iŵa'ö waya, ba moroi ba zi so khönia wohede ia, sofaya sa ia, ba ama zofaya, ba padusta, falimo-limo. Kalau ada hamba Tuhan berdusta, falimo, ada jemaat pelayan Tuhan berdusta, falimo, berarti tenga enoni Lowalangi. Berdusta, falimo. Dalam segala hal. Soal keuangan berdusta, soal perpuluhan berdusta, alasan lö möi ibadah berdusta. Ada lö möi ibadah. Begini begitu. Padahal börö wa'areu. Falimo. Enoni Gafökha da'ö. Hana lö melayani. Om begini begitu dan segala macam. Kalau bohong, na falimo, ya. Ini hamba setan. Sudah ada dosa tapi tidak diakui. Ada kesalahan tapi tidak mengaku, lö mengaku. Tenga enoni Lowalangi. Hamba dosa. Enoni Gafökha. Ya, jujur, harus jujur hamba Tuhan. C, iŵa'ö mege ba zara Yohane, taroma li Lowalangi lö ba dödö, kosong. Kalau tidak mengaku dosa, kosong. Na lö hadia ta'akui horöda talifusö, no tobali sofaya ita si falimo. Dan taroma li lö ba dödöda. Lö ba wa'aurida andre kosong. Roti andre, lö yaŵa ba meja kosong. Hadia zi so? Muntah. Horö mege no andre, lö mu'akui. Kosong, tidak ada roti. Tobali uliho adaya, lö bakha ösi, kosong. Sekam. Menjadi kosong tanpa firman. Lö bakha ösi. Itu kalau tidak merendahkan diri, lö mangide-ngide, isimpan dosa. Kosong, lö ösi niha si mane da'ö. Ha fehede lö abu, tapi praktek buah-buahnya kosong. Ebua sa suara. Kalau untuk, oh, mungkin gembala, oh, jemaat begini, begitu. Tapi kosong, lö bakha ösi. Hamba Tuhan, gembala, pendeta, ha tola ifa'ema daroma li Lowalangi. Begini, begitu, segala macam. Tapi kosong. Prakteknya nol. Lö ösi. Na lö ösi, ya dijauh badannya suatu waktu. Haleluya. Ya, menjadi pelayan-pelayan kosong lö bakha ösi, lö tahan uji, ulö zi mane guliho, itörö ia angi ma'ifu tejauh. So ma'ifu nangi-nangi wanandraigö, ada masalah di Jehovah. Awuwu furi. Lö melayani sa'ae. No göna ia fökhö, lö melayani sa'ae. Oya halöŵönia sibuk, lö melayani sa'ae. Itu alasan. Kosong niha si mane da'ö. Kalau hanya maaf, hanya karena pekerjaan, ha börö halöŵö, ha börö kesibukan, ha börö gefe, ha börö keluarga, hanya karena sesuatu, iröi pelayanan, iröi ibadah itu kosong, tidak ada isi. Göna ia angi ma'ifu tewuwusi. Ada kesulitan hidup tewuwusi tejauba. Tewuwusi tejauba. Makanya kita perlu diisi. Ini yang pertama, harus rela merendahkan diri. Soro nide-nide. Lataru tu badan. Harus tetaru tu badan. Haleluya. Itu tetaru tu badan. So mangide-ngide. Bisa mengaku dosa, taat. Bisa mengaku dosa dan taat. Seorang pelayan bisa mengaku dosa, menyelesaikan. Seorang yang sudah bertobat, itu yang melayani. Si no mamalalini era-era. Makanya nanti pelayan ke depan, ya, diperhatikan dulu pertobatannya. Si no melayani göi perhatikan pertobatan. Na tafake ukuran daroma li sebenarnya masih jauh sekali wa'aurida andre, termasuk ndra'odo. Masih jauh dari kata melayani. Na melayani ita talifusö itu kemurahan. Abörö wa'ahakhö dödö na tola melayani. Haleluya. Nah, jadi na so hadia ia selesaikan segera. Selesaikan segera. Ada beberapa nanti pelayanan, baik pelayanan musik, pelayanan sekolah minggu, pelayanan kolekte. Kalau untuk pujian, nanti gembala yang tentukan. Kalau untuk pelayanan pujian, gembala dania tentukan, hanya kalau ada. Ya, sudah dua orang yang melayani pujian, untuk ke depan gembala yang tentukan. Sama, sebagai pujian, pelayanan apapun sama. Gembala yang tentukan nanti siapa yang pelayanan pujian. Yang lain bisa dipilih, tapi untuk pujian nanti gembala yang tentukan. Dilihat dulu. Apalagi nanti kalau kita, karena ini kita kasih ibadah kita lewat internet, na la'ila ita dania, wah, ana cuma dia pelayan. Memang ada pernah dibilang beberapa kali sama kami, ya sudah, tidak apa-apa, masih dimaklumi oleh Tuhan. Makanya biar lebih sungguh-sungguh pelayan untuk ke depan, yang sudah bertobat, selesaikan dosa, ya, bedanya hamai ma'ifu tidak melayani. Ambil keputusan. Sekali melayani, melayani seterusnya, selama-lamanya. Haleluya. Bedanya itu kedalulan, itu pelayanan. Seringkali melayani, melayani, pada döhö manö. Ifuli ia ba zi toya ia ju. Ah, tenga si mane da'ö. Melayani, terus melayani. Bedanya itu, itu. Na halö keputusan masih melayani, ya melayani terus. Bedanya itu, itu. Ya, molobasi sekali, tiba tua. Berhenti, jangan. Ya, semoga kita bisa mengerti. Ini yang pertama. Kedua, itu artinya so merendahkan diri, artinya kedua bisa direndahkan. Si pertama mege so wangide-ngide'ö, kedua, lataru tu badanö andre eluahania. Tola göi lahöndrögö, bisa direndahkan. Mege so wangide-ngide'ö, moroi ba khöda da'ö ta'ide-ide'ö ita. Kedua, seorang pelayan itu rela direndahkan. Pertama, merendahkan diri, so wangide-ngide'ö. Kedua, rela direndahkan. Tola lahöndrögö. Tola lahöndrögö. Bisa merendahkan. Bisa direndahkan. Tola lahöndrögö. Ba ginötö lahede'ö, ketika difitnah, ketika lafatou-tou ita, rela ita. Haleluya. Ketika latekan ita, rela ita. Amin. Amin. Ayo ragu-ragu. Ya, itu seorang pelayan. Ketika kita lö lahargai, rela. Itu rela direndahkan. Rela direndahkan, rela la'osiwawöi. Tenga manö sawuyu, rela tidak dianggap. Mungkin lö lafaigi ita, mungkin no erege dödöda lö lahöni ita, lö lasuno ita, molawa ndra'ugö, ya'ia khöu. Hebat. Rela direndahkan, bahkan dicela. Masih kurang lah saja pelayanan dah. Aduh. No nasa berusaha na latekan. Nah, itu hati seorang hamba. Rela merendahkan diri, so moroi ba wa'auri da ta'ide-ide ita rendah hati, dan kedua bagi na latekan rela. Haleluya. Para pelayan-pelayan rela, termasuk saya. Rela latekan. Lahöndrögö. Rela digosipkan, rela difitnah, rela dipersalahkan. Itu seorang pelayan. Rela ita lasalahkö ita. Bisa kira-kira. Nah, itu ditekan rela lasa, ah, belum menurut ulang gini. Harusnya semendadu gimana? Padahal mau berusaha ita si terbaik tabe. Tapi masih lasalahkö ita nasa. Bisa kira-kira. Rela? Rela. Mungkin mena emosi. Mungkin mena no melayani ita, contoh, no mena ta'ohe pujian. Ah, salah, ada pujian dah, lö benar. Anak-anak sibai, contohnya. Ayo, mai. Mungkin bersaksi ita, salah kesaksian dah, lö benar. Kita dicela. Mungkin ketika kita, aduh, udah pelayan masih perokok nasa. Melayani tapi manga afu nasa, lö bertobat. Ya, yo, maka bongino. Lö falalini, lö bohongi. Maafkan. Pernah so ada, karena kan ini video ibadah kita kan di internet. Sejauh ih, manga afu nasa coba pujian khömi. Saya malu, ai lalo, betul. Maaf. Karena kan dilihat. Betul. Karena kelihatan semua ibadah kita. Ya, iyalah, maklum. Ya, saya berkata begitu. Masih so perubahan, tapi main-main pelan-pelan. Masih so perubahan dari sebelumnya ini. Ya, harus betul-betul berubah. Betul-betul berubah. Karena kelihatan. Nah, mungkin hua da lö lagu na perokok, na hua rokok tidak. Tapi, ya, manusia kan, ni begini ha, biasanya tengah kelebihan, kelemahan, jadi selebih. Ada kelemahan. Nah, itu. Masih untung kalau mendukung. Tapi kalau tidak, waduh. Nah, makanya ini pelayan itu bisa merendahkan diri, bisa mengaku, "Saya juga masih banyak kelemahan." Masih banyak kelemahan juga. Masih banyak kelemahan. Oh ya, gitu, keterbatasan. Ya, tapi lewat firman, sedikit demi sedikit, pelan-pelan, ida-ida. Haleluya. Ida-ida'i, ida-ida'i, semakin hari semakin labohongi. Amin. Ya, memang tidak langsung tiba-tiba, langsung bertobat langsung tiba-tiba 100%. Namanya manusia kadang lemah, tebai. Ayo ditolong kembali. Lemah, tebai, ditolong kembali. Haleluya. Ya, ke depan nanti lama-lama, oh iya ya, sudah berubah Pak Boy saya. Nah, haleluya. Nah, begitu. Nah, pelan-pelan diubah. Nah, itu pelayanan kita semakin berubah. Nah, ketika kita tidak salah, rela direndahkan. Saya juga dalam pelayanan juga. Ya, sudah sungguh-sungguh, masih banyak kelemahan. Belajar kita semua. Belajar. Lah pemahaman. Ya, begitu. Jadi, lataru tou ba danö andre bisa merendahkan diri dan bisa direndahkan. Da'ö ya na lataru. Lataru tou ba danö. Artinya, lataru tou ba danö samösa enoni Lowalangi. Harus rela, tola rela ia i'ide-ide'ö ia, dan rela ia göi ba ginötö latekan, lahöndrögö ia. Nah, ini. Sekalipun kita sudah benar, difitnah, dipersalahkan, rela. Ha enoni togo andre. Hanya hamba. Hanya seorang hamba. Hanya mengaku tanah liat. Ba dagu tola hödögö mege, tabu So'aya. Ba dagu andre oya manö da'unö. Ba dagu andre tanah liat banyak kotoran. Faruka ba dagu andre, so gereke, so zi ta'unö, so hadia ia ndru'u misa, macam-macam. Kotor. Oya dungö, itulah tanah liat. Ketika kita direndahkan, ketika kita rela merendahkan diri, tabe ita mangide-ngide'ö, sadar ita ngawalö kekurangan, tabe ita nikoreksi firman, nikoreksi daroma li, kita sadar, ha tabu wa'aurigu, tanah liat. Haleluya. Tidak merasa bangga lagi, melayani tidak merasa hebat. Oh, hebat. Mulawa. Bukan. Tapi merasa tanah liat, tabu, So'aya. Ha tetabu. Hanya tanah liat, tidak ada apa-apanya. Tidak ada apa-apanya. Na labe khöda dabu sakubi talifusö. Dengan ati-ati ana'a sambua, zi mane we. Ijo nifilimi. Ijo nifilimi. Ati-ati matabu. Ha? Ati-ati matabu? Ati-ati ana'a lah. Sekalipun idede berharga. Si mane dabu, nilainya kecil. Termasuk ba aurigu andre. Kalau pelayanan saya, pelayanan kita hanya pelayanan daging, melayani tapi dosa tidak selesai, melayani tapi lö bertobat, föna Lowalangi nilainya kecil. Sekalipun ebua ae oya pelayanan mungkin. Mungkin hebat na lafaigi niha. Oh, hebat pelayanannya. Luar biasa. Firmannya sampai 10 jam, 5 jam. Hebat. Sampai mutara börögu niha. Pujiannya luar biasa. Musiknya hebat, onekhe. Tapi kalau masih ada dosa mege no. So walimo sa mege no lö bakha ösi. Föna Lowalangi ebua ae botonia, tapi lö hadöi, nggak ada nilainya, kecil. Sekalipun no ide-ide pelayanan da talifusö. Tapi kalau disertai pertobatan, berharga föna Lowalangi. Haleluya. Amöhua fönania. Pelayanan samöhua. Bukan dalam arti tebai oya, tebai banyak, tebai besar, tebai ebua pelayanan, boleh. Demikian juga jemaat. Sekalipun ya ita jemaat di tempat ini hanya seberapa orang. Kalau dibanding dengan yang lain mungkin kita, ya, kalau kita hitung, kita lihat, wah, kita mungkin masih jauh kecil. Tapi kalau jemaat, pelayan, ösinia bakha bertobat, jemaatnia so wamalalini, tebohoni maaf efu, nilainya berharga di mata Tuhan. Haleluya. Ada guna uliho manö fefu. Perege dulu. Sekalipun yang sedikit tapi isi semua. Moguna guliho, moguna guli, tapi harus ada isi. Demikian juga pelayanan kita, pelayanan saya. Ketika direndahkan, hanya mengaku tanah liat, tidak ada apa-apanya, tidak mampu, banyak kelemahan So'aya. Masih oya kelemahan. Nah, adalah hödögö latekan misto. Ena'ö sadar. Kadang na lö latekan, kadang na lö lahödögö talifusö, kadang na lö lafasugi, arörö manö. Arörö manö terlebih. Ah, ija i om, no melayani hebat. Ija i om tola. Ha, bisa kan? Ya bisa, tapi nilainya föna Lowalangi. Ame no ladabu mege no sebua. Ebua ai. Tapi nilainya berapa? Ya, ami manö mifili kana sedikit. Halo? Nide-ide, ya? Ya, lö coba tabu labe khömi sakubi. Tabu labe khömi. Ana'a, ha sambua ati-ati ana'a. Mifili ana'a. Ha. Berarti mi'ila joji baga. Sekalipun ide-ide da'ö, tapi berharga. Haleluya. Demikian juga pelayanan. Ya. Ayo, sekalipun kecil-kecil. Sekalipun kecil, ada nipercaya khö Lowalangi. Sebagai joloi pujian, pemain musik, sebagai apa. Ya, soalnya memang masih banyak kelemahan. Kelemahan. Nah, ada rendah hati mangawuli. Ya, mengaku tidak mampu, mengaku banyak kelemahan, kekurangan. Hasilnya, ini kita berdoa, mangandrö ita ba zi tanö andre. Pelayanan-pelayanan kita si no melayani, koreksi diri, hewisa pelayanan selama da'a. Na masih so kelemahan, so kekurangan, berdoa So'aya. Masih oya kelemahan. Omasido berubah sa'ae. Haleluya. Haleluya. Betul? Betul? Amin. Ya, harus berubah. Harus berubah. Mulai dari saya juga harus berubah. Doakan kami juga gembala harus bisa berubah. Na i'otarai gembala manö lö berubah, bagaimana jemaat? Nah, bahaya. Ada perubahan. Hasilnya, Yesaya 64. Kalau kita mengaku tanah liat. Yesaya 64. Yesaya 64 ayat 8. Yesaya 64 ayat 8. Imane? Yesaya 64 ayat 8. Ba iada'e ya'ugö Yehowa, Amama sa'atö ndra'ugö, Engkaulah Bapa kami. La'uri ndra'aga, ba ya'ugö zamöbözi omböila dangau ndra'aga fefu. Ya'ugö zamöbözi omböila dangau ndra'aga ma'afefu. Hasilnya, na fa'aurida andre mengaku hanya tanah liat, tidak mampu. Banyak kelemahan. Wohadapi masalah, lö mampu So'aya hadapi. Tidak mampu. Melayani tidak mampu, Tuhan. Menghadapi penyakit, mengalui kebutuhan hari-hari da'a, menghadapi krisis, lö mampu So'aya, tebai. Semakin sungguh-sungguh ndra'odo hana, semakin latekan So'aya. Tidak mampu, hanya mengaku tanah liat. Hana oya zohöndrögö ya'odo, oya zohede'ö ya'odo. Berdiam diri lawa, sedang lahöndrögö, sedang direndahkan. Mungkin lö ba hörö niha ita. Tidak dipandang sebelah mata. Itu direndahkan, sedang lahöndrögö. Tadi merendahkan diri so wangide-ngide wa moroi ba khöda. Ini dari luar kita ditekan. Lahöndrögö tuh, ah. Tidak dipandang. Lö lafaigi. Aduh, goki andre, ilo no menewi. Yo goki andre, no zonehi. Yo goki andre, osi pade. Sok-sok. Osa mati. Kita ditekan. Kesempatan Yesus. Hatabu wa'auri andre. Tebai. Kalau kekuatan sendiri tidak bisa. Ketika kita mengaku tanah liat, imane ha tötabu ndra'aga omböila dangau, maka so danga Lowalangi sangazökhi mangawuli. Haleluya. Dibentuk kembali. Tangan Tuhan membentuk, ini hasilnya. Tangan Tuhan membentuk menjadi baru. Yang tadinya sudah rusak, yang tadinya sudah jahat, kotor, najis, no ta'unö, dibentuk kembali menjadi baru. Diperbaiki dari kegagalan. Sebagai hamba Tuhan mungkin gagal. Berusaha berubah, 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 gagal, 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 dan terus gagal. Sebagai pelayan, no berusaha ita nah, urai sa'ae, oh, gagal zui, urai sa'ae, gagal zui. Tanga Lowalangi, ifuli ia ke mana. Semua kegagalan diperbaiki kembali. Kalau mengaku tanah liat, pasti ada kegagalan. Tapi na no mengaku, So'aya ha tötabu, lö u'ila hewisa cara. Tangannya dan jangiok. Ada cara Tuhan membentuk menjadi baru. Haleluya. Nah, memang ada prosesnya. Lö tiba-tiba wa'aurida andre tobali niha talifusö. Me ihalö dabu ba mböröta, tiba-tiba na si mane me ihaogö gurifö, ya so gurifö, tohare gurifö. So zinanö, so zinanö. Tapi me ihaogö niha, ihalö dabu, ifangamai fomatangania. Tuhan campur tangan. Na fao danga Lowalangi wangehaogö. Itulah manusia istimewa. Beda. Tafazökhi niha si fakhili-khili khöda, fakhili-khili segambar dengan Tuhan. Urifö, kodok, mao, lö fakhili-khili khönia. Ya so gurifö, ya so gurifö, ya so gurifö. Tapi ini istimewanya manusia. Istimewa wa'aurida andre. Tangania ihaogö langsung segambar dengan Tuhan. Dibentuk secara khusus. Moroi ba dabu andre. Sehebat apapun niha, mate talifusö mangawuli tou ba dabu. Mangawuli tou ba dapur. Ma so nilami zi so labe'e na mate. Lahunagö. La'irö'ö, labe'e yaŵa? Enggak. Mangawuli tou ba dapur. Sehebat apapun. Mau alawa sekolahnia, mangawuli tou ba dapur. Mau mungkin maafkan ba nose so ia, atau bertingkah nomonia, mangawuli tou ba dapur. Sama. Oya ijazahnia apapun, mangawuli tou ba dapur. Hamba Tuhan, jemaat, sama. Na itehegö meninggal, mangawuli tou ba dapur. Hanya sebab karena memang tanah liat. Mangawuli ba nawönia tapu. Tidak berharga. Latibo'ö sa'ae. Tapi no so andre. Tabu, me no ihaogö Lowalangi, me lö muwuwusi nasa talifusö hulö boneka. No mila boneka lö noso. Lö mali. Palingan na balia mai-mai la futa-futa na ero no boneka. Tapi me no iwuwusi, ibege hehania, ah, na maliwa. Berharga. Da'ö zi berharga andrö. Wöfu hanu-hanu Lowalangi. Haleluya. Nah, jadi jangan Anda kamu hebat, dodo, abolo, dodo, kuat. Bukan. Karena ada nafas Tuhan. Ada roh Tuhan. So Geheha Lowalangi ba wa'auri andre. Hanya mengaku tanah liat, so eha tabu. Na lö Ehehamo, na lö fa'abölö si otarai ndra'ugö, hadia ndra'odo andre? Siapa kita? Siapa kita? Jadi jangan tersinggung. Untuk saya, untuk khögu nomor satu. Untuk saya diingatkan, jangan tersinggung kalau direndahkan. Nah, mekeraku lahundruku ita talifusö, böi tersinggung ita. Memang ha tabu. Haleluya. Haleluya. Ma mungkin so zi fabö'ö moroi khö nawönia? Tenga moroi ba dabu ya. Moroi ba zole panio. Ai tenga moroi ba dabu dodo me sole panio dodo sa. Aku di ikut. Sama, dari tanah liat, moroi ba dabu, maaf, Ibu. Hanya mengaku tanah liat, kata aku saya. Tidak ada apa-apa. Tapi na no campur tangan Lowalangi, fao danga Lowalangi wangehaogö. Tabu si lö guna da'ö, nitibo'ö da'ö, si lö berharga mege no andrö. Mulakhö fahili-hili segambar dengan orang. Haleluya. Itu hasilnya. Tangan Tuhan membentuk. Ibentuk ia. Ayo, mungkin ada zinangea ihaogö. Butuh akha campur tangan Lowalangi. Mungkin no ta'usahakö fao danga da'e wobabaya wangahaogö, wangazökhi. Hai. Lö tola sa, akha Lowalangi zohalöŵö göi, akha campur tangannya. He So'aya, atö ya'ugö zi tola mangahalöŵö göi. Tabu dodo atulö wösa, ha tabu So'aya. Umane-mane onekhe. Ba mangawuli ba dabu satu-satu tabu. Umane-mane tola, awe ada wa'aböli. Tapi campur tangan Tuhan. Fao danga Lowalangi. Semuanya bisa selesai. Semuanya bisa selesai. Apapun kegagalan, ada ia abu-abuta, bisa selesai. Amin. Amin. Tuhan memberkati kita semuanya. Ini firman Tuhan. Kita datang berlutut. Da taböli duhini dan kita berdoa. Seorang pelayan punya hati seorang hamba. Kita menyanyi dari Nyanyian Rohani 60, El Shaddai. Tak usah takut, kita datang berlutut. Tak usah ku takut, Allah menjagaku. Tak usah ku takut, Allah menjagaku. Allah menjagaku. Tak usah ku bimbang. Tak usah ku bimbang. Yesus peliharaku. Yesus peliharaku. Tak usah ku susah. Tak usah ku susah. Roh Kudus hiburku. Roh Kudus hiburku. Allah menjaga kita. Tak usah ku takut, Allah menjagaku. Allah menjagaku. Tak usah ku bimbang, tak usah ku bimbang. Yesus pelihara, Yesus peliharaku. Tak usah ku susah, tak usah ku susah. Roh Kudus hiburku, Roh Kudus hiburku. Tak usah ku cemas, tak usah ku cemas. Dia memberkati, Dia memberkatiku. Kor El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, Allah Maha Kuasa. Dia besar, Dia besar, Dia besar, El Shaddai mulia, El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, Allah Maha Kuasa. Berkat yang melimpah. Berkat yang berlimpah, El Shaddai. Kor denganku, denganku. Hatabu, moguna ba danga Lowalangi labe'e dabu andre. Na mojawili ia, lö eluaha. Lö guna talifusö dabu andre. Aku hatabu So'aya. Enoni sinangea So'aya hatabu wa'aurigu andre. Moguna ndra'ugö So'aya. Wa'auri dabu andre So'aya. Wa'auri si lö guna andre So'aya. Halöŵögö So'aya. Haleluya. Berkat yang melimpah denganku. Kita sembah Dia. Haleluya, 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 haleluya. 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 Yesus, Yesus, Yesus. Haleluya. Hamba-Mu tidak bisa, Tuhan. Kami tidak bisa, Tuhan. Haleluya. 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 Yesus. Haleluya. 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 Haleluya, Yesus, berikan hati hamba, Tuhan. Hati yang taat dengar-dengaran, Tuhan. Hati yang berserah kepada-Mu, Tuhan. Kami tidak mampu, Tuhan. Kami tidak mampu, Tuhan. Kami tidak ada apa-apanya, Tuhan. Kami tidak mampu, Tuhan. Haleluya. Oh, Yesus. Haleluya. ada apa-apanya, Tuhan. Kami tidak ada apa-apanya, Yesus. Kami hanya tanah liat, Tuhan. Seringkali masih gengsi, Tuhan. Seringkali tidak mau direndahkan, Tuhan. Seringkali tidak taat. Ampun, Bapa. Ampuni kami, Tuhan. Berikan hati seorang hamba. Oh, haleluya. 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 Yesus. Oh, Yesus. Haleluya. Tolong semuanya, Tuhan. Dari Bapa So'aya. Atapura So'aya. Kami jangan jauh Yesus. Kami jangan jauh So'aya. Gembalakan semuanya, Tuhan. Layakkan kami sebagai pelayan. Layakkan kami, Tuhan. Haleluya. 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 Yesus, tolongdo. Ya'odo ba wolo'ö niŵa'ö. Yesu, ba wolo'ö niŵa'ö. Ena'ö ötara nahimö. Ena'ö ötara lahemö. Uto'ö khömö. Uto'ö khömö. Boto nosogu. Ba wefao ero ma'ökhö. Sekali lagi koor, Yesu tolodo ba wolo'ö niŵa'ö. Yesu, lö taba jawab dangada mado, tolodo, tebai So'aya. Ba wolo'ö, haleluya, haleluya, haleluya. Ena'ö ötara lahemö. Uto'ö khömö boto nosogu. Uto'ö khömö boto nosogu. Ba wefao. Kita sembah Dia. Haleluya. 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 Yesus, oh, beri kemampuan, Tuhan. Beri kemampuan, Tuhan. Haleluya. Oh, tebai So'aya. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Oh, haleluya. Jamaah semuanya, para pelayan-pelayan, kuatkan, abölö ma'afefu So'aya. Bagi seluruh sidang jemaat, kuatkan semuanya. Kuatkan semuanya, Tuhan, semua kemurahan-Mu. Haleluya. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih, Tuhan. Turunkan tangan. Datang itu dah ada malu. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih, Tuhan. Tebai ya'aga. Tebai So'aya. Ö'ila wa'aurima. Oya wa'abu ba'uti tobali sangehalöŵö So'aya. Banyak kelemahan, Tuhan, tapi Engkaulah yang semua kemurahan, semua belas kasih-Mu, Tuhan, bagi kami. Kuatkan kami, kuatkan kami semua. Terima kasih. Tetapkan firman-Mu dalam hati kami. Terima kasih, Tuhan. Segala puji, hormat, syukur, kemuliaan bagi nama Tuhan. Kuatkan hamba-Mu, kuatkan kami, ubahkan kami, mantapkan firman-Mu dalam hati kami. Dalam nama Tuhan Yesus, kami, haleluya, berdoa. Tuhan, tolong seluruh sidang jemaat-Mu juga, Engkau berkemurahan, baik yang calon-calon imam-imam, biarlah tangan kasih setia Tuhan yang menolong semuanya juga. Engkau beri kekuatan, tambahkan karunia bagi kami. Baik yang sudah melayani, Tuhan berkemurahan senantiasa. Dalam nama Yesus kami berdoa, kami mengucap syukur. Haleluya. Amin. Silakan duduk ya, ira talifusö. Da ta'oloi khöda persembahan. Da tafajawa sambua zinunö khö Zo'aya. Ba heŵa'ae a'oi awö ahili. Heŵa'ae a'oi Lau, pengumuman khöda. Ibadah seperti biasa dania hari Kamis, pendalaman Alkitab dan perjamuan suci. Pelayan untuk hari Kamis dania, solo'e pujian Bapak Amon Murni. Kemudian pelayan untuk pelayanan kolekte hari Kamis, Ibu Ina Putri dan Ibu Ina Nusa. Ibu Ina Putri dan Ibu Ina Nusa. Baik, itu saja pengumuman. Untuk calon imam-imam, kalau ada yang rindu untuk melayani, bisa didoakan mulai dari sekarang. Kita lihat nanti entah seminggu atau 2 minggu lagi, nanti kita akan doakan imam-imam, ya, yang rindu untuk melayani dengan mengisi formulir, ya. Baik, Tuhan memberkati semuanya. Dari pengumuman, kita bangkit berdiri, kita selesaikan ibadah kita. Atau situ, maaf, ya. Haleluya, terima kasih Bapa. Kemurahan Tuhan, kebaikan Tuhan bagi kami, ba khöma ya'aga ero sinang Jumatmu. Semua kemurahan Tuhan ötoro ndra'aga dalam ibadah kami, dalam pelayanan semua, baik puji-pujian, musik, baik tadi firman-Mu, Engkau sudah tolong. Kami hanya tanah liat, Tuhan, banyak kekurangan, kelemahan. Kami percaya tangan kasih setia Tuhan yang menolong senantiasa. Terima kasih Bapa. Buka jalan bagi kami, kami berdoa buat Ibu Ina Nur, bebas boleh kekuatan, kesehatan, Engkau tolong Ibu Ina Mary, Engkau tolong juga Jama, baik juga Saudari Moni, Engkau tolong juga beri kekuatan, pulihkan kesehatannya. Ibu Ina Gayusu, Engkau tolong Viviana juga, Tuhan tolong Jama. Yang lain-lain juga Tuhan, yang tidak disebut nama satu persatu, Tuhan tolong Ibu Ina Jeffrey juga, baik bayi mereka juga yang baru lahir, Engkau tolong berkati juga semua, beri kekuatan, kesehatan. Segala sakit penyakit, kuasa-kuasa kegelapan yang mengganggu dalam bentuk apapun, kami usir dalam nama Yesus pergi. Darah Yesus berkuasa. Kau tolong jamah, sembuhkan, supaya bisa tetap sehat beribadah, melayani, berserah kepada Tuhan sepenuhnya. Terima kasih Tuhan. Pelayanan hari Kamis mato ba dangamo, bukai rahasia taroma limo, dan Tuhan gerakkan jiwa-jiwa datang yang sudah undur tarik kembali, yang sudah tergembala semakin mantap dalam penggembalaan, dan Tuhan tambahkan jiwa-jiwa yang baru di tempat ini. Terima kasih Tuhan. Segala puji, hormat, syukur, kemuliaan bagi nama Tuhan. Terima kasih. Haleluya. Kembali-bali daga bicara tu, biarlah Tuhan sertai kami. Baik Tuhan juga, haleluya. Negara kami, negara Indonesia, Engkau tolong juga. Baik pemerintahan juga, Engkau tolong juga. Seluruh sidang jemaat-Mu Engkau gembalakan dimanapun berada. Dan kasih setia Tuhan yang menolong kami semua. Apapun pergumulan masalah-masalah kami, coba luka ya'aga masalah utang, masalah keuangan, masalah kebutuhan, masalah anak-anak, masalah sekolah, studi, masa depan, cita-cita, pelayanan, masalah hadia ia So'aya. Biarlah Tuhan buka jalan kami. Hari-hari ini banyak tekanan-tekanan, biarlah Tuhan yang menolong kami, menyadarkan kami hanya tanah liat. Semakin sadar ndra'aga, fa'auri made hatabu So'aya, lö fa'abölö tebai gabua de So'aya. Kata kau mafuli, ba fatenge ke hausa nolo untuk menyelesaikan semua ini. Terima kasih Tuhan. Terima kasih, haleluya. Segala pengorbanan sidang jemaat-Mu, Engkau balaskan berlipat kali ganda, bubuhkan berkat bagi kami semuanya. Terima kasih. Sidang jemaat-Mu sebagai Joa Yesus Kristus, dan tatema hukum sutari Joa. Biarlah berkat dan damai sejahtera dalam persekutuan dengan Allah Bapa, Allah Sang Putra dan Roh Kudus menyertai kita, ya tarai ba zi tanö bere, irugi zi lö Maranatha, mangawuli ia si medua kali. Dalam nama Yesus kami berdoa. Haleluya. Amin. Selamat sore, Tuhan memberkati kita semuanya. Sampai bertemu pada ibadah berikutnya.